Happy Asmara mendadak ngaku sudah dinikahi Gilga Sahid. Baru-baru ini pengakuan Happy Asmara sudah dinikahi Gilga Sahid menjadi sorotan publik. Pasalnya, Gilga Sahid ternyata baru saja mengurus surat keterangan numpah nikah. Dalam dokumen yang beredar di media sosial, surat tersebut menampilkan nama Gilga Sahid yang meminta izin numpah menikah dengan seorang perempuan bernama Happy Rismanda Hendranata alias Happy Asmara yang tinggal di Kediri. Adapun surat numpang nikah itu berlaku untuk 6 bulan ke depan sejak dokumen tersebut pertama kali diterbitkan. Kendati begitu, unggahan berisikan surat numpang nikah Happy Asmara ini membuat bingung warganet. Pasalnya, beberapa waktu lalu mantan kekasih Denny Caknan ini mengaku sudah dinikahi Gilga Sahid. Gilga pun sudah mengenalkan Happy Asmara sebagai istrinya saat manggung bersama. Alhasil, status pernikahan mereka menjadi sorotan netizen. Kata fansnya udah nikah, tanya seorang warganet, dikutip dari akun gosip @lambe_turah pada Rabu, tanggal 22 Mei tahun 2024.